Atu lio kokek rawhralnak ruangah Hakha khuahlun cu an sang ning in khuathar dawrnak camp ah an zaam dih. An inn hi hlam ṭhan awk a ṭha ti lo, ṭhutdir ngam ding a si ti lo caah Hakha khuathar in Falam lei kalnak Carcaang tlangthluan hi Tiphul lampiar tiang cunglei cozah sin ah hmun an sokmi cu an pe duh hna lo tiah thawng kan theih. August thla ni 17 zingka suimilam pakua ah ṭuanvo ngeitu upa pakua nih Chief Minister cu a zungkhaan ah ton biaruahnak an ngeih. Chin ramkulh Chief Minister Pu Hung Ngai nih cun palek caah hmun kan chiahpiak cangmi a si caah pek awk a har tuk cang. Kan i pe kho hna lai lo tiah bia a leh hna tiah Hakha Khuahlun khuabawi sinin thawng kan theih. Hmun sokmi kong he pehtlai in Pu Zam Cung nih Kokek rawhralnak ruangah umnak hmun a ngei lomi Hakha khuanun kong he pehtlai in MP Pu Chan Pum nih. Kha cun harnak a tong bikmi an si. Hakha min putu an si. Ka ngaihchiat pi ngai hna. Sihmanhsehlaw minung pakhat cio kha ka va hnem kho hna lo. Ton ka duhmi zong kha ka va tong kho hna lo. Hi hmunhma hi cawbuk zong nih an ka sawhpiak. Hika he pe hna u tiah ka ti hna. I geologist pawl nih vawlei an tah lai i a ṭhat si ahcun na duhnak ah kan in sawhpiak te lai an ka ti. Khualhlun zong cu an duhnak hmunhma an ve ko. Tlangtlatu hna zong nih hika hi a ṭha lai tiah an zawhpiak hna. HRC mu a dih kan an zawhpiak hna. Cun khuanu khuapa nih an zawhpiak hna. Cun anmah pumpak zong an i tel. Anmah chung anmah hrimhrim kha an i tel. Nain Vunci nih a duhnak ahcun geologist pawl nih an zoh lai hika vawlei a fek lai ti an ti si ahcun kan pek hna lai ti kha a biakam si. Cu nizan kha Sarobin a ra. Ka u khuahlun pawl an duhnak te hi Hlutdaw ah tin usih law ṭha lai maw tiah ka ti. Ṭhat lo cu ka duh ah kei cu ka me khun tam tuk. Ka me khun tam tuk cang i tu hi ka me khun hmanh hi mi an pek cang hna. Cucaah cun nangmah min ka tuah si ko seh tiah ka ti. I nihin ahcun Sarobin hi a su ka ti lai maw, mikhun ka ti lai maw, ve agenda aa tel rih lo. Thaizing kip tu cu aa tel lai tiah ka ruah. Hi an kan leh hnga dingmi hi cu din ka ruah ciami cu an sawhnak ka zawn te hi pek an duh ko hna lai. Nain vawlei a fek lai ma fek lai lo timi kha an tah hmasa le a fek lai lo an ti si ahcun an pe hna lai lo timi kha keimah i cu tini maw ka hmuh ciami kha si. Hi Sarobi nih a cheuhra chungah keimah ka uar ngaimi cu a ṭialmi kha a ka piah. Na hna tla maw tiah a ka timi cu Pine zeitah phuih maw mita su ca kan ya ṭha tiah an timi hi maw dohkhah te hi usa pek ding an si. Anmah ca ya ṭha ding si lo timi biafang te kha tehmi kha Sarobi cungah tampi ka lawm. Hakha khuahlun rawhralnak le siangngakchia harnak an tonmi kong he pehtlai in HKBC Pastor Ram Kian nih. Keimah ka min cu Pastor Ram Kian ka si. Hakha khuahlun Tipil Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi ka si. Atutan Hakha khuahlun nih kan tonmi thil hi kan zanmang bantuk a si. Kan ruahnak leng in hi thil kan ton tikah hin kan khuaruah a har ngaingai. Umnak ngei lo in kakip hmunkip ah kan hun vah tikah Hakha khuathar nih a zeilei paoh in ṭhutdirnak siseh eidin tirawl in serem tein an hun kan zohkhenh tikah hin an cungah lawmhnak tampi kan ngei i tutan harnak kan tonmi ruangah kan ngaihchiat bikmi cu kan fale hna sianginn kainak ah hin si. Hakha khuahlun ah hin muladan sianginn pahnih, alenan sianginn pakhat an rawk i cu a rawkmi hna cu siangngakchia hmunkip ah an um. Hakha khuahlun ah sianginn kai ṭhan ding ti le an sianginn a rawk dih. Khoika tu ti zarhkhat chung siang kai ti lo in an um i kan fale siang kainak ah hin kan lungre a thei ngai. Pirota a ṭhaka tungah sianginn a kaimi kan fale zong an um tikah khuathar i kan hun i ṭhial dih tikah hin kan fale siang kainak ah hin a har ngaingai i hihi a rannak in pingyai lei i fimthiamnak lei ah kan hruaitu hna nih hin rak kan tuakpiak hna sehlaw cucu kan fale fimthiamnak ah tlawmpal a ṭha deuh hnga ti khi kan ruat ngaingai. An kan ruahpiakmi thil cu tampi a um ko lai, sihmanhsehlaw a ran deuhnak tein kan fale siangkainak hi kan tuaktan piak hna sehlaw ti cu kan duh. Hakha khuahlun ah hin Khrihfabu tampi kan um. Baptist Khrihfabu hi inn ralfar hrual ah Sangling Memorial Baptist Church an um. Khuahlun ah HKBC Hakha Khuahlun Baptist Church kan um. Kan biakinn hi Sangling Memorial Baptist Church hi tingthong li deng dih in an sakmi a si. Hakha Khuahlun Tipil Khrihfabu hi tingthong hnih leng in kan sakmi si. Biakinn luhnak kan tuahnak in kum khat hmenh kan i pum manh lo. A thla lawng kan hun pumh i cu ahcun kan biakinn hi a rawk dih. Nihin ni ah Khrihfabu hi i pum kho loin kan um i zarh hnih chung. Khrihfabu zong hi khoika kan ṭhut kan dir lai zong kan hngal kho lo. Cu tiang cu biaknak lei si zongah uknak lei in kan fale siang kainak si zongah harnak kan tong i kan ṭhut kan dirnak kan inn kan lo tu cu zeiti minung ṭhut dirnak tu cu an tlak ti lo i hmunthar tlak ding kan si tikah hin cu hmunthar va tlak ding zongah kan uktu hna nih hin nihin ni tiangah cuka hmun ah nan ṭhu nan dir lai timi zeihmanh kan tong rih lo. Hihi kan ton rih lomi hi kan lungre a thei ngaingai. Hika ah Hakha khuathar ah kan ṭhut kan dir tikah eidin zong a har, ṭhutdirnak, cawlcanghnak zong a har dih tikah kan fale sianginn va kainak zong ah hin sianginn va kai rak kan tuahpiak hna sehlaw mibupi vun um ṭhutdir tikah kan fale cazohnak ding tiang zong a har dih tikah hin kan lungre a thei ngai. Cucaah kan cozah kan hruaitu hna nih hin ṭhutdirnak hmunhma kan tuahpiak hna sehlaw cu ahcun a rannak in kanmah tein bawk i tom i kan fale fimthiam cawnnak ah siseh ṭhutdir cawlcanghnak ah rak kan tuahpiak hna sehlaw cucu nihin ni ah kan herh bikmi si. Eidin tirawl tu ahcun cozah lei zong siseh kakip hmunkip Laimi ummi nih an kan bawmh i kan ṭhu kan dir i kan va ei i nihin ni tiang ahcun eidin kong ahcun kan lungre a thei lo. A kan chuanpiaktu le a kan zohkhenhtu khuathar an cung zong han lawmhnak tampi kan ngei ti kha kan hun chim duhmi si. Hakha Khuahlun khuabawi Pu Ṭial Kung nih cun hi hmunhma kong ah hnu kan tolh lai lo, a si can ning in kan dir ko lai. Hiti hi nihin ni tiang khuahlun upa kan lungput cu a si tiah TCP channel ah a chim. Hmun an halmi le inn le lo rawhralnak an tonmi kong he pehtlai in Khuahlun khuabawi Pu Ṭial Kung nih cun. Hi siangngakchia pawl siangkainak a si i hi a ṭha ka tong a kaimi hna hi atu lio ah hin fuarpi si bantuk khan lam zong aa cep tikah auto lung na thlah ruang kha ka thei lo i mah cu hur hu cu khan a lai thak te khan a va don ka thlah hna i nizan hrawng khan cun Hakha Rescue Committee nih khan diesel te zong kha an ṭheh ti kha kan theih. Cun hika ummi hna zong ah hin ṭhutdirnak ah kalnak ah khin kan i har a har ngai ko. Hika khuathar nih hin an kan zohkhenh kan dawt tuk caah hin tlawmpal cu kan thin a deuhnak si i kan hmunhma zong hi kan i tet ko. Umkal le ih le zau le ṭhutdirnak ah siangngakchia ca hrim ahcun cazohnak le caṭialnak zong kan ngei ti lo tikah kan har ngaingai. Hihi siangngakchia ca lei in a si. Cun kan hmunhma hi hi bantuk i kan um tikah a har tuk ve tikah hin cozah lei kap hin hmunhma hi tuan deuh te ah khin hika hika hin kan ti piak hna seh law cu an kan ti piaknak a kam tete hrawng ah khan buk tete khin hei tong usih law ahcun kan za lawng deuh hnga, kan thaw chuak deuh hnga timi khi kanmah nih cun kan ruahmi te khi si. Hika saupi um ding kan si caah hin hmunhma tuan tein lak le i chiah i i rep cia khi kan hau. Cu lakah cun kan hmunhma hamnak zong hi cu ah kan chim lengmang bantukin palek kan pek cang hna ti si. Palek caah an ti tikah nizan zong ah vuncichoh kan va ton tik zong ah khan si kho bak lo. Palek ca kan chimh si cang kan ti i cuticun chim awk thei lo bak in kan um. Sihmanhsehlaw hmun dang cu i ham u nan duhnak paoh a ti tikah hin a kan sawhpiakmi deuh ah hin e meng riat meng kua Falam lam lei zongah meng meng riat in meng kha meng sarih hrawng khi an si tikah Hakha he cun aa hlat ngai cang. Hi Hakha khua zongah khan kan i telh kho ti hnga lo i khuate bantuk kan si cang lai caah khan kanmah zapi tein kan duh lonak kha si. Cun atu lio kan kan duh bikmi hi kan lungdamnak hnga ding le kan thawng chuah deuhnak hnga ding ahcun cozah le hmunhma te hi hika kan duhnak te kan pe kho hna seh cu kan duh bikmi cu si ko. Hi a dangdang ṭhutdirnak harnak ahcun kan chim bantuk khan kan har ngaingai ko. Fuarpi nih a si caah hin a har tuk in kan i theih ko. Cun kan sang lei ah zong ah hin atu tiang ah hin kan border te kan rak ngeihmi zong kha siang kan kai kho ti lo. Iboda tang riat tang kua tang hra a kaimi hi minung 80 an si i cu hna zong cu atu hi cacawnnak ngei loin le a sawng kainak ngei lo kan um. Hi zong ah hin kan khuaruahhar ngai. Hi zeitindah atu hi kan tuah lai kan ti kan kawl cuahmah lio khi si. Khuahlun siangngakchia zong inn le lo a rawh pinah sianglairuun sianginn pakhat le siangniamruun pakhat a rawk i zarhthum chung sianginn an kai ti lo hnu ah atu hi hmunkip le ramhlatpi ah rethei ngai le harsa ngai in sianginn an kai. Hi kong kan ruah ahhin kan ngaih a chia tuk tiah Khuahlun upa pakhat nih TCP channel ah a chim. Hakha Khuahlun sang upa Pi Ngun Hlei nih. Keimah ka min cu Ngun Hlei ka si. Kan umnak cu Kodun sang si. Atu ah hin kan fale zong kha sianginn kai kho lo le cawngsin zong cauk zong zeihmanh ngei loin tihin khuathar khua ah hin kan ṭhu kan dir ko i kan inn vialte le kan sang vialte cu a rawh dih a cimh dih tikah tihin kan ṭhu kan dir ko i hmailei ah hin zeitindah kan fale zong hi sianginn an kai lai le zeitindah an ṭhut dir lai ti kan ruah ah hin kan thluak zong nih a phan lo. Cun kan ṭhut kan dirnak zong hi khoika hin dah kan um lai le kan khua le kan sang cu kiar hnawh awk a ṭhat lo tikah khoika hin dah kan ṭhut lai le kan dir lai ti zong hi a ruah awk pakhat zong kan hngal lo i kan lungre hi a thei ngaingai ko. Kan fale tete zong cu a cheukhat cu ka hin kan um bal lonak a si tikah ngam lo le kan inn ah kan kir ṭhan ko lai ti a kan haumi tete zong an um i mah tikah hin kan ngaih zong a chia ngai. Cun zinglei zong ah hin kan thaithawh ei te hna zapi rawl ei a si tikah a hnut tuk tikah hin kan fale tete zong tihal le rawlṭam an um tikah cheukhat zapi cu zinglei zong ah hin zeihmanh changreu le lakphak ti te zong kan cawkpiak kho hna lo i ngaihchia ngai te khin kan um ko. Asinain zeikhom si hmanh ah kan bawi le pal le kan upa te pawl nih a ṭhatṭhatnak in zei paoh te kan in khanpiak ko hna lai tiah ruahchannak an kan pekmi te hi kan i ruahchanmi a si ko. Kanmah te cu nin zeitin hmanh hin inn le lo te zong hi kan i sak khawh ṭhan lai i kan ṭhu dir ṭhan kho lai ti awk zong hi a tuaktan awk hi kan i hngalh kho lo. Hakha khuahlun harnak an tonmi kong he pehtlai in sangchungmi pakhat nih. Hakha khuahlun pi cu ee kan sang ning tin a rawk dih hirhiar ko i an hu vun pan awk le vun fuh awk zong kha ṭha ti lo mi inn le lo zong a tlu dih a ngal dih i zeihmanh kan tuah khawh mi le kan ti khawh hnga mi an hnu ah kan hei hlam khawh hnga mi le kan lak khawh hnga mi zong khi a cheu cu a lak kho mi um le cheu cu a lak kho lo mi zong kan um lai. Zei kan ti hnga dah? Nan hmaika i bia kan chim tuk zong ah hin a chim awk le rian awk zong kan thiam lo. Inn le lo cu rawk dih ko. Kan minung cu kingkip lo ah kan riang vai dih hirhiar i innpa le chakthlang zong atu lio cu a hmuh zong kan hmu kho hna lo. Cun ngaihchiat le mitthli tla kha kan lungfahnak zong hi a chim zia le rel zia zong hi kan thiam lo. I Pathian tu nih hin kan zaangfah selaw umhmun tu cu Bawipa nih a ṭha a rem a tinak ah kan forhpiaknak ah cun bawkte zong khi ho paoh nih an kan bawm an kan chan lai an kan tompiak lai ma cun kan va ṭhu kan va to te ko lai. I ka umnak sang hi ka van sang te a si pi fak can ka si. Hakha khualun hi tluk in rawhralnak le harnak an tonmi nakin palek caah palek hi hmunhma pek a si cu lung a fak ko. Palek zong ram himnak caah an biapi ko. Asinain khika hmun khuahlun nih an tlak lo i Chuncung ram lei pek an i timh hna ahcun Hakha khuahlun hi khuapi minung si loin hauleng chuahmi an lo kho. Cucaah a kan uktu le cunglei upa nih fak deuh in a kan ruahpiak ṭhan a herh. Khika tlang i palek an um ahcun nu le ngakchia caah thinphang le ṭihnung a si tiah min langhter a duh lomi Chin ramkhel upa pakhat nih a chim. Hakha khuapi sinak le dirhmun kongah Minister Pu Ram Mang nih. Kan Laitlang map ah Hakha khua cu nichuah nitlak chaklei thlanglei aa tonnak a laifang te a um. Kan fing le kan tlang nih a kan hrem tuk bu ah lam ṭha te tuah kho sih law Hakha cu Laitlang vialte a nai biknak hmun a si. Hakha i um lo i Bungzung hna i kan ṭhial a si ahcun kanmah Laimi le Laimi Lairam in kan i tlawng kho lai lo. Chaklei Lairam mi vialte Sagaing Taing kan von tan i Kalaymyo in rak hau hnga. Laitlang thlanglei minung vialte Makui Taing in an ra hnga i Kankaw lei khin an ra hnga. Cucaah cun kanmah Laimi te le Laimi te mi ram in i tlawn kan hau hnga. Cun pahnihnak ah khualipi pakhat cu a ram i a ki ah a um awk si lo. A ram i a laifang ah a um awk si. Zeiruang ah ti ahcun hihi khualipi Myodaw chungah hin acozah pakhat i an rianṭuannak vialte, an kutneh vialte, an tuanbia vialte hika ah hin fim an si. Cucaah cun Myodaw pakhat cu ram i a ki ah a um awk si lo. Khualipi pakhat Myodaw kan timi cu nawlngeitu anapaing acozah an umnak hmun khi Myodaw a si tiah kei nih cun ka ruah. Cucaah cun Lairam acozah rak um hmasa bik ah hin Rangoon an rak um i Laimi kan Myodaw a rak si. A hnu ah nan ram ah kir rawh an ti tikah Kalaymyo ah an i ṭhial. Cucaah cun Kalaymyo hi Laimi kan Myodaw rak si. Kalaymyo cun ram ah nan ram ah kal u an ti hna tikah Lairam nawlngeitu acozah cu Hakha an ra. Cucan Hakha hi khualipi Myodaw kan tinak a si. A khua ngan bik tinak a si lo. Acozah zung, acozah uktu, nawlngeitu, acozah an umnak hmun khua a si caah a si. Hakha peng Sipin lutlai Pu Ral Kham nih. Tukum hi kan vanchiat ngai si. Hakha hi an tlaknak kum 500 si cang. Mah kong hi kan hnulei i Hakha konglam a theimi le Laitlang konglam a ṭialmi cauk ṭial pawl zong kan o nain kan i ceih ah kum 500 si tiah kan ti le kum 500 hin Hakha hi a cim a zeiti hi kan thei bal lo. Kan hnulei khan tamra tlun lio hlan zong khan buai i tamra tlun lio zong khan ah biakinn sang a tuahnak hi hrawh an i tim i hang kan hrawh piak hlah kan khua kan ram a langnak te kan khua a dawhnak si. Cun Khrihfa mi nih vailam hi kan upat tukmi si. Kan khua i a langhnak Hakha a dawhnak zawn si caah kan tuah piak hlah tiah khi biaknak lei kan pastor sa te zong an tang i tamra sin zong an chim ah hi cu tha tein tu hna eka 40 kan in pek hna si ahcun siseh an ti i mah cu kar ahcun atu vuanci cho hum ngai nih hin palek caah hmailei palek lecin yi tatjin pathum an ra lai ti i kadang Hakha hmun tampi kan ngei ko nain atu i C tower kan saknak lai timi kha a lak. Cu hnu ah atu biaknak lei kha i atu an chimmi a nganh tak i a hnu aa thawh ṭhan i a tangmi lungphun bo in Cangsih tlang tiang kha palek ca a pek hna. Le a hlan cu e pek hna ca pek ko hna cu ana nawl pe ngei cu kan ti, kan lungfak nain kan zoh ko. Kanmah nih hin city plan ca tampi kan rak suai cangmi um. Sinain nawl ngeitu cu kan ti ngam hna lo. E kha tin kan sung ko lai. Hakha tha ding an ser aa dawh tuknak a si lai i Calvary tlang le Hakha tlang cung tlakmi khua kan Bible mi hi ṭha tein khua kan ser lai ti kan saduhthah vialte kan lo dih. Hi asinain atu ah harnak kan ton tik mah tik a si tikah kan rung tlangpi a cim palek ruangah kan ti. Cun hika kan hmun ṭha bik palek ca an pek hna. Cun atu kan khua kan ram ci tikah khuhlun pawl kha an hmunhma a cim dih tikah an hmunhma an zoh zongah cun kan khua kan ram a rawh ning zongah Hakha khua a tlatu hi Hakha timi phun an si. An hmunhma rawh tikah ka dang um kan duh lo. Kan hmunhma te a langhnak ka tlang te kan um lai, kan hmunhma kan zoh pah lai. Atu zatlak pucum le ati kan har lio hin a kan dawtu kan miphun khuthar nih kanmah Laikek nih aw Laikek kan ti tikah hi ka Hakha a rak zohkhenhtu le a rak tlatu cu le a rak tuaihlantu cu Hakha miphun an si. Kei nih cun indigenous tiah ka ti hna. Imah ka i an ham vui thum ka zohpi hna i ka dang cu kan duh lo, hi ka te kan duh an ti caah mah khakha kan hal piak hna. Anmah vuanci meeting ah veihnih ka chim. Ka chim i thil fimnak a hmang ko an ti. Zeminci nih ka hmun an ka rawk lai a ti. Vuanci nih na hmun nih na lo a rawk rih lo, nang ṭhial hau lo tiah a ti. E kha si cu a kan ṭanh ti kan ruah kan lung a lawm ngai. I Hakha khuanu khuapa Hakha khuahlun khuanu khuapa hin vei hnih kan zoh. A chung kan kal i kha nan duh maw kan duh bik an ti. Hmunhma bia kan ca lam ca zei ca zong kan ta di kan duh bik an ti. Mah te kha kan chimh piak mi hna cu si. I asinain an kan pe lo. Palek nih mah an tuah lo i mah hi mah tiin kan tlak hoi kan fing kan tlang ah kan har lio ah kan khua kan ram te ah kan toh lai an timi hi pei midang nih mah tin kan tuah tha lo. Khuahlun ca hin ti piak ko hna usih kan ti i vuanci kan ton. A zung ah kan luh cangka in kan pe kho hna lo ti kha si. Aw ka ti kha Hakha kan bochan mi hna kha a si ahcun khuabawi cu na hmet na ngan zongah khuabawi na si Ṭial Kung nangmah chim a chim. Cun kan pa bik cun Lawlei Mawkun Wun zong a simi a fapa Khukung um rih caah na hna a cheh zongah na ke bei zongah Hakha konglam Hakha i Rungtlang kan biakmi konglam le hmunhma kan sian lomi kong a si caah nangmah na chim kan ti Khukung nih a chim. Cun atu ah a nungmi cozah lei zongah rian a ṭuan pa vemi Thla Thawn chim kan ti a chim. An bia hmanh a ngaihpiak hna lo i kan pe hna ti. Palek hi ka lei nitlak lei ah a kan kultu biaknak in atu ah thlacam tlang tuahmi vialte in thla an cam i an lung aa nuam. Khualhun zong nih atu ah an ruah tikah khika te hin kan um lai an timi mah ti i a kan ti cu ṭha lo ka ti. Kha vuanci cu palek na ti ca palek hi khua le ram a rung vengtu an si. Cun kan khua kan ram a dawm hmailei zong ah palek ti cu atu kawl kan Laimi si lai. Hmun ṭha bik kan zohpiak hna lai. Kan zohpiak cangmi hna a um. Tun Tiphul lampial le Falam lampial khan li a cung ah khin Cengkhai le pheh chia an um. Cengkhai le pheh cu caw le pheh chia an um. Mah ka cun a thlanglei a liammi mengza le meng hlei sarih cun a hlan ah Chuncung lampial lamphawng an rak kalnak fingpi mi palek ca hin pe eka zakhat reng lo um i um. Cucu hmailei ca kan chiahpiak hna lai. Cucu a tha deuh lo maw? Atu ah khualun cu ka cu hnga seh a ruatnak um lo. Mah ca mah te cu pe ko hna tha lo maw ti ka ti. Cun atu zongah mah tluk an ṭah an hram ah an inn an lo an camtak, an vok an ar an rak ai hram. Hakha khuatla indigenous khuathar he Hakha mi kan i peh lai an timi hi a ngai ti cu mi zong nih kan theithiam lo si. A ning cang te kan theithiam lo i zeicahtiah anmah lawng um cu an duh kan ti. Ka lei khin hmun tampi um miupi a si man in kan soi tikah Liandawt nu lian tiang khan sarih cozah nih le phehchian caan tuahmi zong khi keimah kan rak zohmi si. Ka khan hmun tampi a ningcang te kan ser. Hakha a ṭha deuhmi khua kan ser lai. Khuathar le khuahlun nih kan tuah hna ka dang khi dang vialte atu i harnak a ingmi vialte atu Hakha khuasami inn ngei lomi tam tuk mi inn hlang an um. Inn ngeih an duh dih. Mah hmana vialte cu inn ngei lo. Mah vialte kan tuah lai ah modern Hakha Hakha dawh deuhmi kan ser lai. Hmun zong hma zong kan ngei, ti kan ngei, meiza zong ah a ṭha dih cang kan ti. Mah ti kan el tikhan kan lung a fak tuk i kan ngaihchia tuk. Aw kan thi kan khua kan ram a rawh leng hlei hin kan hmun kan hma zong maw kan tongh khawh ti lo. Hakha hmun a tla le hmun a ngei hmasami an cimh an rawlh tikah an duhnak hmanh kan pek khawh hna lo ah zeitik kan ngaihchia kan vei ṭah hi kan duh dih. Machine peknak hin hmunhma kong ah tu upadi thar an chuahmi cu a hramthok ah zatkuat ohchoh hmu a rak um in an ṭhohkhan lai ti si. Ṭhohkhan lo in Hakha peng in a duhnak a tuah dih. Cucaah cun kan ram hi kan duh ning kan tawl kho lo. Atu zatlak puicumnak kan tik hi bantuk kan chan tikah ramchung ramleng mi kan fa kan nau hi pingia sin tampi an ti. A thiammi tampi an um an sia herh. Hakha rawk hmanh kan ser lai. Hmunhma kan pek an ti. Mah caan Nehemiah kan mi hna cu anmah an ra i hmunhma hi ningcang tein dawh tein kan tuah lai i lam le sul le biaknak le cun a dang i a herhmi hmailei ah hmunhma ṭhaṭha khi pangpar dum tiang tilionak kan tiang cun vei hmunhma kalnak cun atu ah A kan rawk bikmi ruah a sur tikah ti lukalnak sialnak kan tuah dih lai an ti. Simaning suai kan duh. Mah tikah kan duhnak kan piak lo tikah amah nih a duh tik a zohter hna tikah zeitindah kan tuah kan khua kan ram kan ser kho ti lai lo. Hi mah caan kan ngaihchia tuk tu hi atu ah nan ka hal ca hin ka lawm tuk. Cucu palek ca kha kan doh hna si lo. Sinain palek ca hmun ṭha pi kan ngeih ko caah kan kai ko nain hi ti i kan duhnak a kan el lengmang mi hi kan lungthin nih kan ril nih a celh hrimhrim lo. Hi mah ca cun Anang i can mah nawl si ko. Atu hi kan ngaihchiat tuk hin aw ralkap uknak in kan luat dih rih lo dara ti kha ka ruah keimah. Ni kan hawile zong kan dihlak an si ko. Cucaah cun kan khua kan ram kan tong khawh lo. Hi bantukin kan timi cu Laimi nih kan philh awk in a ṭha lo. Zeicahtiah palek cu hmun zong an ngei rih lo, an rak chia rih hna lo. Palek ca hmun ṭha bik kan hampiak ve ko hna. I kan ṭah kan ai chim lo kan hmun hmanh a kan tongter tu lo hi cu kan nu kan pa kan miphun zong na ruat cio law dik nan ruah hnga. Hakha a rawk a zal te nan ti len atu ah geologist kan auh hna. Geologist hi thonghnih kum 13 ah a thiam in ra cang. Keimah Pu Daing nih kan zul hna kan hawi le kan zul hna i Hakha kong kha an kan chim dih i remh i kan cang. Ṭih awk ngai lo. Nihin zong an ra. An ra tu kan zoh tiah ṭih awk ngai um lo. Sinain i ralrin le sersiam cu kan hau. Cucaah sersiam dingah hmailei khua kan tlang daw tein kan tlok lai. Tlangcung khua lak ah ṭha bik khua kan ser lai kan ti lo. Hmunhma man nan tuah lo cun siman king lo in an sak sual lai an ser lai ti ka phang tuk i thaikip tu zong hi khuanu khuapa meeting kan piak u law atu ah ramdang ka dang in Hakha sernak ah tiah ruahnak tampi in kan pek caah anmah atu i mah hna pawl tuahpiaknak hna hin kan nu kan pa kan Lai nih fimmi nih Hakha he kan suaisam piak u miopi a siman ki kanmah miphun nih a thiammi kan fa kan nau tampi an um kan serpiak hna selaw mah te cun tha kha dawh dawh mi tuah usih. Khuatlun a rawhnak he aa pehtlai in atu lio kan cozah he bia kan i ruahmi kan hmunhma kong ahcun zeihmanh hmuhtonnak le hmuh khawhnak lam pakhat hmanh a um lo. Ni ni tiang hi upat than 18 tiang kan zoh tik zongah a tlam a tling lomi thil tam tuk um rih. Kan halnak lungphun tlang in vei lam tiang Chuncung lam tiang kan zohmi chungah pakhat hmanh a tling lo. Cucaah cun nihin ah kan lungre a thei tuk. Kan hmunhma kiar awkah a ṭhat lo caah hika hmun kan phanmi hi a si. Lungretheihnak le sifahnak le ruahnak tampi he ngaihchiatnak a kan khat. Cucaah hi bantuk thil kan tonmi hi khuapi aiawh in a chimmi a si caah Kawlmi lungput tampi zong nih hihi an thinlung a fak ngaingaimi kan mipi hna cung zongah lungfahnak tampi a um ti kha langhter ka duhmi a si. Tiphul lampial tiang falong pathum tiang kan sokmi a si. Hi chung zong hi peknak nawl nihin ni tiang hi an kan onh lo. Cucaah cun an kan onh khawhnak hnga le an kan sersiam piak khawhnak hnga ding caah tu ah fak piin van ruah piak ko hna seh tiah cozah cungah nawlnak kan ngeihmi zong a tlamtlin lo caah a rauh hlan hnu ah kan mi nih kan lung a fian khawhnak hnga le kan i lawmh khawhnak hnga kan tuah piak ko ti kha zaangfah kan. Hi kong he pehtlai in sang upa Pu Hrang Kam nih. Tulio kan sining kan har tuk vun kan sining cu zapi nih hmuh kan si ko nain kan chim kan duhmi cu kan har tuk vun ah kan har kan i harh cemmi Khrihfa lawngte kan si tikah Hakha khuahlun biakinn hi biakinn tuk a si. Cu biakinn cu ahohmanh kan khawh ti lo, kan kan khawh ti lo cu lawng si loin thlacamnak zong kan tuah kho ti lo, thlacammi um ti lo, pumh zong um ti lo. Cucaah cun hi biakinn kong he pehtlai hin HCBA hoi hna nih timhlamh piak awk kan kan ngei kho hnga maw? HCBA nih hin kan tuaktan piak kho hna seh ṭha ti kan duh. Cun sianginn zong cu zeihmanh sianginn kai kho ti lo i sianginn kai khawh lo si tikah hin kan fale caah har ngaingai mi si ko cang. Hi kha kan chim duh a si. Kan inn le kan lo a rawh lawng si loin tihang dum te hna zong kha rawk nih kak nih cing dih. Hi tihang dum te hna, lo dum te hna hi cu ekah zong hi tuak awk zong hi ṭha lo tam ngaingai. Hi lei hi eka 81 a rawk. Hi pariat hi a rawh dih ngaingai si lo khan a facang kha tukum lak awk ṭha lai lo. Cucu a zapi ah tukum a rawkmi hi 89, eka 89 si. Hi zeidang vialte lum le hau te hna le tawlreba a cingmi te hna zong kha an rawk dih. Mitsur hna hi tukum hi tam ngai ve cang kan ti nain mitsur zong hi a rawk dih cang i ngaihchiatnak khi a si ve ko. Cun saṭil te hna lei ah hin cun kan saṭil hi a thi a lo hi cu kan thei lo ti tiang hi. Nain kan va hmu dih kan va khawm dih kho ve hna lo a si. Cheukhat cu na te pawl, caw te pawl hi a ngeimi hi cu khuathar le lei ah, dawng lei ah, timit lei ah khan an rak ṭhial thluahmah hna nizaan ni khan. Hi vok le ar tu hi vok hi cu an hlutmi zong a um pah. Cun man fawi te zong khan an zuar hna. Vokpi farual hna ngeimi te cu ka khin inn hnawh pah hna i ban cun zan ah cheukhat cu an ra. Chun ah paohpaoh hin an va kal in va cawk hna i rawl an va pek hna. Hitihin tu hi kan cang mi khi si. Atu hnu ahcun hmun pek awk a ṭha ti lo. Zeiruang ti ahcun sangthar asiloah hmunthar laknak ding vawlei le hmunhma hi vawlei sining zohtham le tahthiam nih an zohfar dih hnu cikcek lawngah a har ning bantukin hmun pek ding a si. Sihmanhsehlaw Hakha khuahlun nih an sokmi hmun pek hmun palek caah kan chiah tiah an timi hi cu a si awk deuh a si lo tiah min langhter a duh lomi Hakha Pyidawta sang upa pakhat nih TCP channel ah a chim.